Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi la family members khan sob kenika ase? I hope sob manu bhal thakibo kena. So, eta lucky draw la toh eman comments kunba para ni ticket khotom howa piche kunba Saturday na anytime koise, aru kunba toh eni matlab jaldi kuri libo koina. So, etu karne ami khan kali toh town toh bon ase. Hoile bi ami khan kali kene koa nishina, ami khan kali hi draw kuri dibo. Live telecast hobo moi la YouTube channel te, aru etu bi 9 baji para start hoi jabo. So, apni khan kali toh ami khan dukan te para hi try kuribo kuribole, aro dukan te kali jabo morning te, ami khan jai kena etu niche te ami khan ekta takhan etu grill toh bon kurina thake. To etu khuli kena thakishe koile toh ami khan dukan para kuribo, aro etu bon thakishe koile toh ami khan ghor te para hi kuribo koina janai di ase. By chance dukan para kurishe koile toh Twin Mill Store, Purana Bazar, Daily Market te hobo. Aro tate niche laga etu shutter, etu grill toh khula thakishe koile toh ami khan dukan la bitor para kuribo. Hoile bi age la dukan toh shutter toh bon thakibo, piche para hi ami khan lucky draw toh kuribo koina janai di ase. Aro ghor te bi ami khan kuribo pare, hoile ghor te toh saman khan toh display kuribole diktar hoi jabo na. To etu para moikhan second option toh ghor te rakhibo, hoile bi kali hi ami khan draw kuri lobo. Second option toh dukan te parishe koile dukan te kuribo, aro tate market lagai toh ami khan toh building ase, niche grill toh bon kurina thake na. To etu para etu khulishe koile toh ami khan dukan te para kuribo. So 9 baji te moi la YouTube channel te live telecast hobo, aro ticket toh aji bi bishi bhal response paise moi video hala piche te, aro eni 100 enika nishina olop ase, to apni khan aro ticket toh lobo pare de, to 150 ase ticket toh. So etu para moi la number description thakibo, apni khan tate lobole notun ase koile toh apni khan lobo paribo. Ena kuri kena moi la channel te sabi, lottery laga moi la page te jai kena lottery la thakibo, to apni khan details kunba manu notun ase koile details sai kena ki ki price ase etu khan sabo paribo de. So etu para apni khan ke aru ekbar remind kuri ase, 9 baji te kali live telecast hobo. Ahibole para khan toh ahibi, aru ahibole napara khan toh kona apni khan live telecast sabo paribo. Aru ami khan tate 9 baji te hobo de. To etu para apni khan dukan toh by chance kora na koile moi aru second update di dibo. To ghor toh, by chance dukan te para na koile toh ghor te hobo. Ghor toh Thaikhu village, block 7, ena kuri kena lane 2 para gusi kena moi contact kuri moi kena by chance to apni khan ahibole ase koile to, aro dukan para kuri ase apni khan direct dukan te Twin Mill Store, Purana Bazar, Daily Market te ahibi de.